Абон та нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы разамонӕджы фыццаг хӕдивӕг Фӕрниаты Тамерлан Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой рейд. Бӕлвырдгӕнӕн балцмӕ ӕрзылдысты ӕнӕхъӕн горӕтыл. Федтой, куыд сӕйраг уынгтӕ, афтӕ горӕтмӕ бацӕуӕнтӕ дӕр. Дзырды сӕр систы сӕйраг базартӕ ӕмӕ маршрутон такситы кӕройнаг ӕрлӕууӕнтӕ. Уымӕй уӕлдай ма Битарты Вячеслав йе ргом аздӕхта коммерцион организациты алфӕмблӕйтты сыгъдӕгдзинадмӕ. Раппӕлинагӕй дзы ницы федта. Горӕты районты префектӕн бахӕс кодта, цӕмӕй сын сӕ хицӕутты административон ӕгъдауӕй фӕивар кӕной. Рейды рӕстӕг ма Битарты Вячеслав фӕнысан кодта, ӕгъдаухӕлдтытӕ цы рӕстӕгмӕ хъуамӕ аиварс кӕной, уый дӕр. Уавӕртӕ бирӕ фӕхуыздӕр сты. Фарон куы зылдыстӕм, уӕд бирӕ чъизидӕр уыди. Уӕдӕ фӕндӕгтӕ дӕр бирӕ ӕвзӕрдӕр уыдысты, ӕртӕккӕ федтам. Ног фӕндӕгтӕ конд куыд цӕуынц, уый. Уӕдӕ сыгъдӕгдзинад дӕр бирӕ фӕхуыздӕр и. Фӕлӕ уӕддӕр куыст афтӕ нӕ цӕуы, зӕрдӕ куыд зӕгъа, афтӕ. Фӕнды мӕ, цӕмӕй афтид горӕты астӕу нӕ, фӕлӕ йӕ кӕрӕттӕ дӕр иууылдӕр сыгъдӕг уой, алы ран дӕр фӕндӕгтӕ хорз конд уой. Мӕнӕ ууыл иумӕ кусын хъӕуы.